Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan pura title te ki likhi kena ase aro thumbnail te ki ase, etu toh hoile toh bhal para jani kena ahi ase koi kena moi akha kuri ase. Ami khan yate rapture tu hoile tu September mohina te hobole ase niki? Etu ami khan bishi ekta viral hua laga kotha ase. Ki Bible te ase, etu alop kotha kune jabole mon ase. Moi apni khan logote dikhai dia ase picture tu. Etu maiki para koise, 2 din enika andhera hoi kena thakibo. Etu tu hoile tu September mohina te hobo enika. Aru ekjon manu para bi koise, etu September mohina te he etu alag ekta din hobo koina. Aru ekjon manu para koise, moi apni khan ke picture dikhai dikhai kena ase. Tai koise September date 23, 24, 2025, etu din te rapture etu hoi jabo enika. Tai laga prophesize kura laga, tai ke Isor janai dise koi kene koa ami khan jani bole pari ase. Hoile bi etu te ami khan kotha kuri kene naja age te, moi para bi Nagaland te, amar Nagaland te etu laga kotha tu hunise. Aro moi etu jaga tu detail etu nakobo de moi. Hoile bi moi ekta church te ja time te koa, ami bi etu bishi ami laga mon te kotha thakise. Etu sal te ase Nagaland te bi ekjon bura ase, tai bi Krista laga kam kura manu he ase. Tai pra ekta pulpit te khara kuri kene Isor pra tai ke bi janai dia laga tai witness kurise. Tai witness kura tu hoile tu etu sal June mohina te, to jai jaise June mohina tu. Etu sal June mohina te rapture ahibole laga ami ke janai dise, enia koise. Etu time te moi bi bishi ami laga mon te kotha hudia thakise. Oh, etu tu hoile tu Isor laga revelation ase koine janai dia ase. Hoile bi Bible he sabo lagibo, etu ami khan janibole pari ase. Etu laga kotha ami khan mehen te kotha nakura age te, poila bi forefathers khan de, forefathers khan amar Naga manu ase koise. Etu tu hoile tu moi story hunise, aro apni khan moi etu story koi kene ja time te apni khan bi etu huni kene jani kene thakile moi pura napunjibo pare, nohole bi bahar bi hobo pare, hoile bi galti napabi bi, etu moi etu story moi laga mon te aha alop kobole mon ase. Poila Isor ke najana time te pathor khuri aro enika kisim ke puja kuri kene thaka amar Naga manu ase. Ekjon ekjon laga opor te morom nathaka somoi. Etu poila forefathers khan bi etu rasta dikhai dia laga, etu prophet khan nishina enika rasta dikhai dia, etu pratna kurina dikhai dia, etia ami khan lo etu nishina, etu khan, etu laga time te modu khan khai, ki kure, murgi khan kate, nohole bi gauri khan khun girai kene etu prophet khan ke rasta dikhai dibole di thake. Etu bishi manu, Naga manu tu jani thakibo, aro young generation khan tu etu najanibo pare. Murgi khan kati dibo, aro murgi khan charibo, enika kuri kene Naga manu bi rasta dikhai kene ahe. To ekta prophet tai tu hoile tu ekdom tai ki koi, etu tu fulfill hoi goise de. Amar Naga manu, etu laga tribes ase, etu laga tribes ase nakobo, Naga tu hoile tu Naga he ase. Etu nishina, etu Naga prophet manu tu hoile tu tai etu jaga te jaile horn maribo, nohole bi etu enika hobo, kheti bhal hobo, nohole bi sunlight maribo, bhal pra tai koi koise. Tai ke Isor janai dise kobo, etu tu hoile tu thik thik punchi thake. To tai ekbar etu dunia tu hoile tu khotom hoi jabole ase koi kene tai ke janai dise koise. Etu prophet manu kena, etu rasta dikhai dia manu, forefathers time te, etu Isor ke najana time te bi rasta dikhai dia, etu manu pra. Dunia tu hoile tu ekdom ekbar pra etu khotom hoi jabole ase. Etu sal te ketia hobo najane na, poila etu tu jai jaise de. To tai etu koi dise, etu pura tu hoile tu koise, apni khan kun bi kheti najabi. Kheti najabi, ene nijor laga ghor te ki ase etu khai kena aram pra thakibi. Kile koile ami khan mehenet kuri kena kam kuri na rakhi thakile bi ki kuribo to? Dunia khotom hoi jabole ase. Enika pura tu hoile tu hosa etu rasta dikhai di thaka manu pra koise. To etu tai laga kotha tu hoile tu hosa hosa fulfill hoi. Etu pra etu laga prophet tu mani loise koise de. Mania tu hoile tu, etia tu hoile tu, sob kha loa bi khotom hoi jaise, khabole nathaka hoi jaise, khotom hoi jaise, dunia khotom hua nai. Aro ki hoise, khotom hua nai. Enika hua tu hoile tu, sob manu ghor te he bohi ase, khotom hoi jabo koa karne. To ekjon buri ama tu hoile tu, tai logote ekta mon te Isor he ase hola kotha kuri koise, tai kheti jabole mon kuri koise. To Tai tu hoile tu lokai kene kheti jai jai. Bosti manu khan ke najabi koi. Hoile bi lokai kene jai kene tai kuchu laga bagan kuri thakise koise de. Kuchu laga bagan kuri kene tai tu enika thakise, kheti tu nakurile bi kuchu laga bagan tu kuribo koi kene. Ami khan jane, kheti tu hoile tu separate alag nijor laga kheti kurise koile tu hoile tu jiria khan pra dhan tu sob khai dibo na. Etu pra tai bi moi eklai kheti kurise koile tu jiria pra dhan sob khai dibo. Etu pra moi etu kuchu bagan tu kuribo koi kene kuri thaka tu hoile tu dunia tu khotom hua nai. Sob manu bi tai ke hala kura shuru hoi jaise. Ki hoise, ki hoise kone? To tai bi enia hoi kene, etia tu hoile tu bhuk pra he moribo, enika hoi jaise. To etu puri pra kuchu bagan alop kuri kene thaka, etu bhag kuri kene khai kene, tai khan aro nodon laga kheti kurise. Enia koise de etu laga story. Moi jana laga hisab te koi ase. Enika poila bi dunia khotom hoi jabole. Moi etu kile koi ase koile tu, ami khan bishi manu tu hoile tu sob YouTube channel tu bi sabole napare. Etu karne kunba through moi laga YouTube channel te bi janibole ekta rasta ulabo. Etu moi laga mon te bishi mon te kotha koise. Napunjile bi moi bi pratna kuri thaki kene moi apni khan ke etu share kuri ase de. Amar yate viewers khan kot kot jaga te Assam, Arunachal, Manipur, alag alag kot kot jaga te khan thaki kene apni khan sai ase. Ami khan etu somoi tu punjibo lagya ekta hoi ja pra punji ase. Etu Isor ahibole ase aro moi Isor ase koi kene etu tu Bible te thaka tu sob fulfill kuri ase. Hoile bi ami khan Isor ke biswas kura manu kinika hobo lage, ami khan Bible te saile bhal pra janibole pari ase. Ami khan Matthew te saise koile, aro Luke te hoile bi, kot kot jaga te Bible te saise koile, Isor laga aha laga somoi ketia punji jabo, larai hoi jabo. Ekjon ekjon ke ninda kuribo. Ekjon ekjon ke moi dangor ase to, moi pare to, etu uthi jabo. Morom tu komti hoi jabo. Enika hoile, etu tu hoile tu suru ase de, suruapat ase, ena koise. Aro moi ahibole laga somoi tu hoile tu, moi bi najane, angels khan pra bi najane. Hoile bi Jehovah, amar laga Baba hi jane de etu somoi tu koi kene ami khan ke Bible te koi kene ase. Ami khan etu Bible ekbar sabole mon ase. Matthew chapter 24 verse 36 te saise koile, aro etu niche te sai kene aise koile, moi age te kuntu koise, etu ami khan janibole pari ase. Last somoi, aro akhri laga din, aro moi ahibole laga sign tu hoile tu morom komti hoi jabo. Etu tu koise de. Aro larai hobo, etu bi koise. Kintu date khan, etu khan tu hoile tu tai koi dia nai. Ami khan Bible te bhal pra janibole pari ase. Moi bi najane, angels khan bi najane. Hoile bi Baba Jehovah he jane de. Etu ahibo, moi ahibo, etu somoi tu koi kene ami khan Bible te bhal pra jane ase. Amar Christian manu khan, etu rapture ahibole ase kene, kunba tu huni thakibo pare, kunba tu nahunibo pare. Etu karne moi etu alop hoile bi moi koi dibole moi laga mon te kotha kura nishina moi etu share kuri ase de. Ami khan etu hi ase. Tai bi najane koile kinika prithibi manu pra etu witness kuribole paribo? Hoi, etu sal tu ami khan etu kam kurile Isor rasta khuli dibole ase, dukh hobole ase, apni laga family te dukh kosto hobole ase, etu tu hoile tu janai dibole pare. Etu tu hoile tu janai di thake. Aro etu tu hoile tu ami khan pratna komjor hoile etu tu face hoi jai. Kintu tai ahibole laga tu hoile tu tai tak bi kobole napare koile, prithibi manu tu hoile tu, etu koa manu tu hoile tu, ami khan Bible te sai kene ase koile, Jehovah tu hi ase naki? Tai laga Baba tu hi ase naki? Etu tu nahoi, ami khan bhal pra jani ase. Hoile bi, ami khan Bible te last somoi te ekdom biswas te bhal manu khan ke tak bi thokai dibo. Sorgot laga jia kitab te likhi kena rakha khan tak bi kati dibo. Kile kole false prophet, false teaching, false vision, false laga rasta dikhai dia bishi ulabo. Etia koise de. Etu karne ami khan Bible tu etu le tu through reading pra puri bole na pare. Ami khan puri ase koina etu puri thakise koile mon de na koise. Hoile bi apni bhal pra pratna kuri kene Bible purise koile, Isor tu hoile tu etu example ami khan ke tolona kura laga hi bishi thaki ase de. Etu karne tolona kura tu hoile tu apni bhal pra pratna kuri kene purishe koile ki hobole ase etu apni bhal pra janibole paribo. Etu pra ami khan Bible bhal pra sai kene ami khan Isor ke biswas kuribo lage ase, aro prophet khan ke sob manu ke biswas nakuribi koa nohoi. Hoile bi prophet manu khan tu kinika aha jawa ase, tai laga atat tu ki ase, ami khan jani kene biswas kuribole laga somoi etia ami khan logote akhiri laga din tu ponchi kena ahi ase. Hoi, tai khan ahibole ase koa tu hoile tu date fix nakurile, somoi osor hoise de koile tu etu tu thik asile. Kintu date khan aro etu ahibole laga September moina te 23, 24 te etu dunia tu hoile tu khotom hoi jabo, etu koa tu hoile tu ekdum ekta Bible te nathaka laga ase. Etu karne hoi, tai khan etu false ase koi kene ami khan tai khan ke ninda nakuribo lage. As a Christian, ami khan etu nishina tai khan nimite bi, "Oh Isor, enika laga galti laga rasta dikhai di kene manu khan ke dhokabole nadibi de. Hoile bi tai khan ke bi bhal bia jani kene rasta dikhai dibole dibi de. Tai khan la atma bi loss hobole nadibi de. Tai khan bi apna osor te ahibole dibi de," koi kene kun kun revelation koi ase. Nagaland te bi kishim kishim koa manu bi aji moi koa time te apni bi yad kuri thakibo pare. Din somoi ponchise tu kobo pare. Hoile bi date khan moina khan koa tu paka paki etu tu hoile tu galti ase. Etu karne ami khan galti koi thaka manu khan ke curse nohoi, hoile bi tai khan ke bi bhal bia janibole dibi koine ami khan reply, ami khan la pratna etu he ase. Etu karne ami khan manu bia koi ase, etu tu galti ase koine ami khan bishi ninda kuri thake. Etu tu hoile tu ami khan Christian laga jiwan ami khan logote thaka nohoi. Etu tu ami khan poila forefathers time te morom nathaka laga etu mon kotha kura tu he ase. Kintu apni hosa Christian ase koile ami khan bia tu reply nadibo lage. Tai bia la rasta dikhai dile bi ami khan tai nimite pratna kuri kene tai ke bi aro Isor logote ahi kene aro bhal ola jani kene tai galti koi dia confess kuri di kene Isor logote ahile ami khan bi khushi aro Isor laga kotha yate pra fulfill hua ami khan janibole pari ase. Apuni laga pap lal hoi kene thakile bi apuni Isor logote ahile khemai dibo koi kene ami khan janibole para nishina, ami khan ki galti kuri thakile bi, kot te jai thakile bi, ami khan aro Isor logote wapas ahibole bishi dorkar ase. Ami aro Bible ekta jaga te eki logote sabole mon ase. First Thessalonians chapter 5 verse 1 to ami khan yate saile bhal pra janibole pari ase. Isor ahibole nimite tiyari thakibi. Hoile bi etu homoi khan aro din khan, bhai kokai khan, ami apuni khan ke likhibole nimite dorkar nai. Kile koile nije thik para jani ase. Malik laga din enika ahibole ase, jinika ekta chor rati te ahe enika. Apni la ghor te bi chor ahi kene thakibo, aro moi la ghor te bi ekbar chor ahise. Chor aha tu hoile tu moi ekdum ghumai jaise, pani bishi girise, gas cylinder tu hoile tu daba tu hoile tu chor kurine jai jaise de. Etu chor kurine ja tu hoile tu moi bujor te uthia tu hoile tu khulia tu hoile tu dorja tu hoile tu enika open thakise aro gas cylinder nai. Oho, chor manu khan tu hoile tu khobor di kene tu ahibole tu nohoi, ki kuribo? Ami laga careless pra ekta hoi jaise. Moi ekdum ghumai ja time te gas cylinder daba uthai kene jaise koi kene ami laga mon te bishi bikaise. Aro moi biswas te ekdum moi bi komjor manu ekjon ase, hoile bi Isor kun pra moi laga gas cylinder tu loi kene jaise, tai ke bi etu tai bikri kuri kene khabo, etu khai kene repent hobole dibi de koine moi khata pra hoile bi pratna kurise, enia kuri kene chari dise. Etu nishina na amar viewers khan, amar biswasi manu khan, Isor ahibole laga somoi tu hoile tu enika he chor manu nishina he hobo koa ami khan janibole pari ase. Etu nishina date fix kura tu hoile tu ami khan Bible te saise koile etu tu hoile tu likhibole laga bi dorkar nai. Ami khan yate Bible te koa na chor manu nishina achanak ahibole ase. Ami khan Isor logote biswas rakhi kene ami khan tiyari thakibo laga ekta somoi hoise. Etu karne ki ki false ase naki, ki ase naki, koi ase naki, ami khan mon jokhom hoi kene mon thanda nahobo. Tai tu hoile tu bhal manu thakise, bhal manu khan tak bi enika galti koi ase koile tu ami tu ki ase koi kena apni nijor ke mon chutu nabhabibi. Hoile bi enikai hobo, kile koile bhal wala bi bia atma bi besi chor pra kam kura etu dunia te hoi ja ami khan jani bole pari ase. Etu karne apuni Isor ke biswas kuribi, aro ami khan Bible te bishi sabo lage ase. Rasta dikhai dia manu, prophecy koa manu khan la life kinika hobo lage, etu bi Bible te ase. Etu karne ami khan mon thanda hoi kene nathakibo, hoile bi osor osor hoi kene ahibo lage ase. Apuni moi mon thanda hoi kene, aro apuni moi ekdom biswas te komjor hoi kene thakishe koile, aro bi mon dan kuri dibo koi kene Bible te ase de. Etu karne apuni mon dan kuri dia laga party nohoi, hoile bi Isor logote mon norom hoi kene ahibo lage na. Porikha ahibole tu mon dangor hobo lage. Ahile ahibi na. Moi jiti kene Isor ke log pabo to enika thakibo lage. Hoile bi Isor logote le to ami khan mon norom hoi kene Isor ami ke modot dibi de, humble hoi kene mangile ami khan yate Bible te jana hisab te tai modot kuri de. Etu karne ami khan Isor logote ahibo lage, aro Isor logo pra he ami khan porikha, temptation kisim aha jiti kene thakibo lage koi kene moi etu share kuri di ase. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakine aro next video te he log kuribo de.